Апат тутлӑ тата усӑллӑ пултӑр. Шӑпах ҫак тӗллевпе Шупашкарти иккӗмӗш гимназире эксперимент мелӗпе ачасене ҫӗнӗ меню сӗнсе пӑхнӑ. Халиччен вӗренекенсем юратсах ҫинӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пӗрлех менюра ҫӗнӗ юр-вар та пур. Ӑна ачасем, ашшӗ-амӑшӗ тата вӗрентекенсем тутанса пӑхса хак пачӗҫ. Алиса Ильинан гимназире икӗ ачи вӗренет. Халиччен столовӑй апачӗ килӗшмест тенине илтменччӗ вӗсенчен тет вӑл. Хӑнӑхнӑ юр-вар хушшинче ҫӗннисем пулнине ырлать кӑна. Мана питӗ килӗшрӗ. Котлет кавӑнпа. Вӑл кавӑнне кунта питӗ вӗтӗ тураса янӑ пирки ытлашши даже туйӑнмасть те ҫӑварта. Мӗншӗн тесен ачасем кавӑн ытлах юратса каймаҫҫӗ. Кунта тата хурлӑханран тата кисель пулчӗ, тата пулчӗ клюквӑран морс. Вӑл маншӑн эп килте те яланах ачасене клюква морс туса ӗҫтереп, шкулта тата лайӑх пек туйӑнать мана. Пӗтӗмӗшле каласан, тутлӑ, усӑллӑ апат-ҫимӗҫ пулать малашне ҫакӑн пек хатӗрлесен. Хӑш-пӗр ҫимӗҫе ачасем чӑннипе те кӑмӑлламаннине палӑртаҫҫӗ столовӑйра ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа тӗрлӗ меслетпе усӑ курса тӑпӑрчне, сӑмахран, ытлашши сисӗнмелле мар, пуллине техӗмлӗрех тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах витаминсене сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул ачисем те халиччен тутанса курман апат килӗшнине палӑртрӗҫ. Паян пирӗн шкула вӗренекенсен хӑйсен амӑшсемпе, ашшӗсемпе килеҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ апатсене ҫиеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Мана кавӑн кукӑлӗ питӗ килӗшрӗ. Кунта вӗсене питӗ пылак тӑваҫҫӗ, мана питӗ килӗшет. Столовӑйра ӗҫлекенсене ҫӗнӗ меню хатӗрлеме технолог пулӑшнӑ. Ку е вӑл юр-варти белок, ҫу, углевод шайлашӑвне, калорисен шутне тӗп вырӑна хунӑ. Пӗр-пӗр апат кӑмӑла кайманнине калакан тупӑнмарӗ. Хӑшне-пӗрне мӗнле хатӗрлемеллине ыйтакан вара чылай пулчӗ. Ассортимент ҫӗнелсен те хаксем питех улшӑнмӗҫ гимнази столовӑйӗнче. Ашшӗ-амӑшне, ачасене тата класс ертӳҫисене менюра хӑш апата курас килнине, ҫавӑншӑн миҫе тенкӗ тӳлеме хатӗррине ҫырса палӑртма ыйтрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн иккӗмӗш гимназире тата та усӑллӑрах апат пуласса шантараҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Константин Козлов.